Joto no ma siri phi ou, Damsora hathi yo tini yo Tripura Motha ni YTF rao bai khe tuithe ye, tini deputation brang rilai ou, akhe block chairman Bromnang Tosiram Reang, akhe tre district president Khokon Tripura lasing ye tini yo brang kautoi blai bai khe lekha rao rilai ye deputation boro wo rilai ou. Aro bo no raisa chinti paithe jora wo nang nai ye tong di bo video no. Chung pherao nai man bo ye, tini yo chung Khasnam para ni youths bai, hing khe TWF, akhe tere Tripura Motha ni khe mai siri, tini yo chung press meet khe ni hing ye ma phailai ha. Tao khe miya wo je chung nuhmo, rally Damsora wo nuh ou, Damsora bazar wo, chini aro tuithe tongnai rao khe Khukhon Tripura, ar sing khe chini takhu Tosiram, sub zonal chairman, brao ni tuithemungma bai khe miya wo je brao rally hingmo kaham kau no, kehama khe je bubagra fight khe ye, abo VC election ong ya tongmo no VC election khe ri ha. Hing khe June tal wo no declare pho no khe ha. Hing ye chung joto pho no si ou, nuh pho no nuhsa ou. Abo mani tui ye brao rally khe ha, kaham kau no. Bo se last moment wo khe brekhe ongphi thanng hing sing khe abo khakchangmo ni rally hing le phimo se brekhe ongphi thanng candidate, local candidate saimo se brang rally no tui ye brang akhe kau slái ou. Hing khe bini, chini Khukhon Tripura ni je voice message chung mai ou, kaham khe clear khe chung si ou, abo je rally le khakchangmo ni rally hing ye mani se bung khe ou. Arpho abo kathoh phuh wo khe bekhe ye brao le, abo lugo proja no le kauphi saphi ye, chini public no kauphi saphi ye, pass ra bo wo brao, ar sing khe, tre moha khe, abo, tre moha khe brao, mai ya nai pass ra bo mo ni loge wo tre, moha mung ni brao activity aro public no kthum da ma gathering khe nai bo ye brao kthum ha. Mane abo je VC election mo ni khakchangmo ma kau no tui ye, hing khe abo ni loge no pass ra bo mo. Abo dei khe brao brouh no phil ye, brouh kthum ri ye brao miya misil hing ya. Ong mi abo dei ma je planning hamyama, chung taoh wo thangha khe tongnaima thansa ni somoi yo, brekhe nini area ni brouh, aini area ni brouh hing ye bodei khe saphi mai. Bo le chung khatung ya, chini Khukhon sahka bai, Tosiram sahka wo chung totally bo no khaphoih mai ya, khakchang mai ya, buskang wo bodei khe khe ni pho no ta nai thou, ar sing khe brao rally keha keha, thik kau. Arpho, keha ang pho block district ni, block ni YTF ni organizing secretary. Akhe ongphi tong ye ang si ya. Hing khe abo ni loge chini president, chini Bromnang Mojesh Kumar Reang, ata bung pho no si ya. Hing khe chini je taoh khe taoh wo, bortoman no je montri ong ye tongnai chini EM Bromnang Baburanjan sir bung pho no si ya. Abo brang je rally khemo ma. Bodei khe brang akhe ye taoh ching no thungphi ye tong ha sing khe, nang buskang wo chung brao no, hing ya nai raja ni tuimungma ni dei khe chung brao no raja ni muhkhang nai ye chung bung no vote ri ha. Chung abo bung no songsa ha. Hing khe taoh ching no asa khe phil tong khe, nang yakgu le brekhe ong nai. Ong mi bung no are khe chini dei khe le nai nai mi bung political wo bung asa mature ong ya, ongthai ya khe chung ma tong ou. Mo mi khe khatungmo chouh wo bekhe kauphi sa ye bodei khe khephi. Ong mi buskang ching yo bodei khe pho no ta ong thou. Keha nung sub zonal chairman ongmo dei, nini sub zonal chairman wo nung tang ye tong di, tere daina maina ta choung thou mo ma chini Khasnam para ni dei khe chung bung no kau kchai ou. Ar sing khe je Khukhon Tripura. Nung jeba ja step la nai pho, keha district, nung district ni nini tuimungma tong khna, hing khe block wo le, pah wo le nung pho no sasoima tongthai nai ya hingma chung ou. Mo mi khe block ni hing buang khe chung chini pho no keha, mai ya nai tong ou, president tong ou, block ni YTF president Mojesh Kumar Reang ata tong ou. Hing khe abo dei khe chung pahha OBA ba khe chung pho no, chini group hing ye uang khe block, district, central hing ye chung ma khe khe ma tui mi. Abo ba ye, nung no pho si ya nai man ba ye khe, nini samung le tma abo no choung di, ro thungphi ye ta tongphai thou, boro baohphi khe naima, nung ta pho no ta choungphai di, bodei ha sing khe chung ching chung wo phehlaimo ma chung, boro problem baihkhouh nai. Mo mi khe, nini abo Longki area je miya nrang je rally hingnai rao, abo slái le majority le chini se ongkuh ou, chini se voter bang nai. Abo dei khe chung pho saphi thanng khe le chini area jang chung tongmo area ka bo, Gosiram, Anando, Naisingpara, taoh chini Khasnam, jang chini pho no vote bangma se. Hing khe abo dei ma no phehlai naima no sleh khe bodei ma samung choung sanai phung ya, ta pho no ta khe thou mo ma se, ong mi tini yo chung boro phainai rao, chini je Khasnam para ni ong ye, srai no sa ha, chini dei khe wo le bodei ma chung kha tong ya, hing khe ongphi nang pho chini ching yo le maha pho no thuhmar maimar tongnai ya hing ye, nung pho no mchi ya nai, hing khe si pho no si ya nai hing ye, bo ni khe ma sam se, hing khe khakchang ha, bo press meet khemo ma, bari khe chung kha tongthao ya mon tate wo se, bodei khe ma khem se, omi, chini kautma boro kathaoh re ha, bubagra ayu lau thou, Tipra Motha ayu lau thou, YTF ayu lau thou, khakchang ha.